وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан дей: الساعي على الأرملة والمسكين كالمجاهد في سبيل الله. Эрсиз къалгъан къатынгишиге яда буса мискин адамны тарыкъ-герегин берип, мал яндан кёмек этеген адам Аллагьны ёлуна къазаватдагъы мужагьид йимик зувап алып тура шо адам деген. Армулат деп айтагъан зат, бирлери айта, эрге чыгъып, эри оьлген адам дей, къатынгиши. Бирлери айта, эрге чыгъып просто айрылгъан къатынгиши дей. Бирлери айта, эрсиз къатынгиши просто, эрге чыгъып айрылмагъан буса да. Шолай къатынгишиге мал яндан кёмек этмек ва мискин адамгъа кёмек этмек Аллагьны ёлуна жигьад этип турагъан адамгъа болагъан зувап бола шо адамгъа дей. Неге гьар ерде къатынгишини эсгере деп сорав гелсе адам юрегине, неге тюгюл эсе де къатынгишини сыйы ислам динде, о янгыз ону ожагъына, эркек гишилеге тюгюл, савлай умметни сыйлылыгъы, савлай умметни бети, савлай умматны намусу бир бусурман къатынгишини гьакъы да, намусу да. О саялы биз сакъламагъа герекбиз, къарамагъа герекбиз къатынгишилеге. Къатынгишилер гюнагьгъа тюшмейген кюйде, къатынгишилер пасатлыкъгъа тюшмейген кюйде ва пасат адамлар, фасикъ адамлар, гюнагьчы адамлар о къатынгишилени алдатмайгъан кюйде. Сонг Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: وأحسبه قال, мени эсиме геле дей, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дагъы да айтды деп: كالقائم الذي لا يفتر, гечелер ибадат этип, бирде де къутгъармайгъан адам, وكالصائم الذي لا يفطر, бирде де къутгъармай ораза тутуп турагъан адамгъа болагъан зувап да бола шолай адамгъа деп. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Бухари, Муслим гелтире. Шонча да бек уллу сыйлылыгъы бар шо адамлагъа къарамакъда.